Hey, hello, i dam kim tek hia le. Tuni na guak hong tam pian e, kei zong hong kai pian zel ing na, kithei siam ni. Ci ngen nuam masa ing. Tua le, kua le aw i khangno pastor pen. I thei kha hia le, khangno pastor pen. Kua hi pak a le? Sia Lam Bawi mah daw. Sia Lam Bawi hehpihna tawh tunga pai photphot hen aw. Khutbetna bet na piaksak ziazia vo. Ok. Bang thu bang lai tak diam. Sia hi lam de diam. Aircon zong hong lum pian, hong vot pian kei le thal ding. Bang a khua hong lum de maw. Tua ahih manin ah, tuni na kong dinna uh pen a thupi mahmah hi na. Tua ahih manin ah, khangnote in na hoih sep cimtak kei ni a cih mah bangin ah, ei pawl sung pan ahi zong, hih dan a pahtawi kulte pahtawi ding ahi zong mah daw, kha lamah thanemte ahi zong, i theih bangin panpih ding, sepna bawlna tawh a thanem thazeng khal mite i theih bangin huh ding cihna thubulphuh neihna bangin ah, hun a paisate zong i zatsa zong khat ahi a, tua ahih manin ah pahtawina, ei pawl sung pan mi nih tungah lungdamna ci diam aw, lungdampihna khangno min tawh pia nuam hang in ah. Kua le, kua le kua hi pak a le, i thei om hia le? Nungak Niangpi le nungak Sian Hoih maw, hehpihna tawh a tunga ka hen aw maw. A lai-ah dingsak dih vo. Nung tawmkhat kong ngen nop pakah nung, i piak sawm pian hi na, ei lam pan hi leh pen bang a surprise ding maw, surprise ding a kisawm e. Ahi hangin ah, amau a ci khawng na nai manin ah tua ni kipia zo lo maw. A ci na nai na a buai lak ni pen. Tua ahih manin ah hih a khangnote mai-ah zong ngen hi hang maw. A hangin ah a ci uh nai ciangin a biakinn a khat tawl lo ahih ciangin tua hangin ah tung zo lo. Tua ahih manin ah tuni in ah a ngel kik hi hang cih pen. Tua ahih kei leh hua hun banga lungdampihna khawng pia zo le hang cih pen lunggulhna hi na. Tu in ah a masa in ah, lungdampihna lai-ip pia nuam hang in ah, San Man, San Man hong kahto hen la. Siapan piaksak hen aw. A masa in ah Niangpi, Jesu min tawh sam hi pah ni le. Khutbeng ziazia ni, khutbeng ziazia ni. Ok. Tua tengah na dingsak lai maw. Tun a kik ah Sian Hoih, Jesu min tawh sam ni le. Tua kua le? Hi maw? Hi, Niangpi a pen maw? Aw, Niangpi a pen siapa man piaksak pah lel le maw? Ok. Tun, na nih vai dang a ding kei se ding ne wa. I din khawh lo zong sawt hi na. Tun ah, khangno lam pan Zawn Muang le Singpi in bang hiam khat ka pia nuam lai uh ci-in ah. Khat tak hong pia ding hi. Khutbetna tawh na muak ziazia ni le. Khutbeng ziazia, khutbeng ziazia tun dong uh maw. Ok. Zawn Muang le Singpi in khat tak hong pia ding hi. Hei, hei. Ui. Khutbeng ziazia, khutbeng ziazia. Woo! Ok. Woo! Ei, zong pa lo ding lo le. Na paina kei vo, na paina kei vo. Khangno a kikhawm khempeuh pai vo, man lakpih phot ding khat vei. Ai, hi se ve. Tuna pen. I vekin maw, i vekin. Ya, mai no. Pina to, hong pai to vo, hong pai to vo, ei thei teng. Ya. Ei thei teng pai to vo. Man lakna neihpih pak ni khat vei maw. Khangno min tawh, siate zong. Ei thei thei. I pahtawina hi maw, ei lam panin ah bang hiam cih leh group ah zong bangmah kingen vel lo e. Tua ahih manin ah hih danin ah i pahtawina man khawng kilakpih ni ci-in ah Jesu min tawh a kizawn hi hang ei. Khangno om thei teng maw. Hong pai vo, hong pai vo. A mei pai lo maw. Niangpi le nga khat. Sian hoi hong dinsak la, siapa bel lungdam ei. Ok. Tuni-in ah, kei bang a minpi khong a thei nai lo e. Tua ciangah tua dan khong zong, hih dan khong ciah bang a thei nuam khong zong khangno sungah member khat i hang maw daw, om mai thei manin ah, amau tengel pen tawm khat dotna khat ci ding hiam aw. Tua pen dong nuam hang. Tua ahih manin ah khat ta nong dong, khat in nong dong masa lel leu cin maw daw. Ok. A ni ah. Nang hi la nong maw daw. Tu-in ah Niangpi pen dong masa ni. Bang dong nuam i hiam cih leh. Ong lai mang na lo ci bel. Tuni kidong kei ni ci dan a. A khatna ah a minpi zong en thei, kei bang bel mangngilh ta e. Tua ahih manin ah a minpi ahi zongin ah, a min neu ahi zong, nu le pa i sapdante ahi zong, Kawlgam ah a tenna pen ong ngen leh a thakin a maw daw. Tua ahih manin ah member sungah zong a thei nuam mahmah khong zong kiom mai thei hi. Kei bang bel a thei nuam hi pah e maw, khat hi pah. Tua ahih manin ah ong ngen thei, ong ngen le maw, Jesu min tawh. Gen thei mah ning ei. Ka minpi hi leh bel Cing Don Niang maw. Ka min neu hi leh Niangpi ci. Kisam ka nu ten bel ong sap cingciang ong Niangpi mah ong ci a ong sam maw. Boih Niang ci sam lo maw. Ong ngiaksak ciang bel Niang Boih ong ci. Tuak dek tak si maw. Ok. Tua sungah i om lo ciangin ah bang a thulu zong kingaihsun man lo. Vangam bekbek kingaihsun ai cia tua hang dang e. Tua ahih manin ah ai thei lo hi. Tua in ah dotna khat pai kik ni. Sang pen hih dan i kah ciang tun hi leh kum 1 khawng a zo cih dan khawng om e. Kum 2, kum 3, kum 5 cih khawng om in ah. Tuna buaih bang na lak nading un ah kum bangzah bang kah. Ai ke ni khat ta bek, ni khat bek maw na kah uh. Ai ke kum 1 bek maw cih dan. Kum a sawt sung nong ngen thei diam? Ko kah dan hi leh bel, kum 1 le kha 3 maw. Kal khat a nih bei ta ci, Monday le Tuesday maw. Tua dan a kipan hi uh, level 1, level 2 cih dan a om toto dan hi na. Tua pen hih dan a khawl hun om lo maw, ei kah hun nop, kah hun nop hun dan a kikah thei ziauziau ci. Cih dan hi ko sang kah dan maw. Nop tuak ei maw. Tua bang ei level zong sa thuai ei. No zong hong kah un ci, hong zawn pah ngei. Ut mah ngei maw daw lawmte. Ut huai mahmah ei. Tua manin ah, dotna khat pai kik pah ni. Sang kah sungin ah, ci mai ni maw, haksatna khawng ahi zongin ah. Ai ke leh, haksatna na tuak hiam na sang kah hangin, gentehna in, na nu le paten hong thukimpih mah hiam na u na nauten. Ai ke leh, lawm le gualte khawngin ahi zongin ah, na sang kah leltak cih khawng maw daw, haksatna ahi zong maw daw, nu le pa ahi zong lawm le gualte tung panin ah, a om kha hiam? Tua dan bel om lian kei, ka nu ka pa kiangah zong ka bang a le ka kipat ma zong gen e maw, ka nu ka pa kiangah zong gen, ka nu le ka pan zong thukimpih, tua dan a kah thei ahih leh hoih ei ci. Lockdown sung tawh zong kituak ciatciat lai ei ciangah hih zong bel Pasian geelna hoih hi cih pen kei zong thei um ngiat ing maw. Tua ciang ka nute ka pate kiangah ka gen tak ciang zong ka nu le ka pan zong ong phal in ah, tua ka gen khit takteh, siamah nu Sian kiangah zong gen khang in ah maw, siamah nu kiangah zong bang a le hih online pan sang kah kipan ding ka hih manin ah siamah ong phawk in cih pen, siamah nu kiangah ka gen ngiat hi in ah, siamah nu tungah zong lungdam ci kong. Haksatna cih leh bel, tua dan a haksatna bel om kei, khat ah bel bang a le nasep i gim ciang maw, nasep i gim pian ciang online pan a kitu ngeungau ahih ciangah tua bel haksa, nasep gim ciang bel haksa sa ing. Khatveivei takte hih Malaysia nai le USA nai pen kibang lo e maw. Khatvei ciang ko bang nasep khawng pen nai 9 nai 10 kim khawng a manzial ka hih ciang ua nasep khawng i gim pen ciang tua bek mah haksa sa. Tua lo teng bel Pasian thupha tawh nop cih ding hi lel. Khutbetna tawh vuak dih ni, madaw tuna pen kipsak dih ni. Haksatna tampi tak om mah le gualzo cih pen maw. Tua manin ah tuna khat hong dong nuam lai ing. Tua na sangkah vai khawng tawh ahi zongin ah, khangnote tungah madaw, vai khak nop ahi zongin madaw, sang vai ahi zong, vai lo ahi zongin ah madaw, thapiak nopna ahi zongin ah, nang tung pan minute 1 minute 2 khawng ahi zong, kam khat kam nih ciang khawng ahi zong ngen nop om leh tua hun khat pia kik vat nu ngei le. Aw, sang mah hi leh bel kei bang kah ding hoih sang maw. I dena, bangci ding hia, i sia hong paite zong i theih, a thungente i theihsa mah bang zong kician zong kahtak sang. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sang i kah hang pen sia sem ding, tua ci pah ding cih bel hi pah kei maw. Ahi hang kei bang ka kahna a hang pen hi leh, Pasian thu sungah zung thuk kha a mate, kei le kei ka kikipsak ngiatna ka kah hi cih pen a masa na hong gen masa nuam ing. Tua sungah pen tha kong, tha piakna ci ding hiam, kei bang a ka kahna tungtawna tha ka ngah mahmah pen bang hiam cih leh, i nuntakna sungah khatpih pen ci le sa tawh kinungta ahih manin a mate, siate hong gen tak ciang zong siapa i hong thungen pen, tha ka ngah mahmah pen nisim i nuntakna ah pen, Satan deihna le Jesu deihna, Pasian deihna pen i teel ding nam nih om ngiat ci e maw. Tua pen i nasep kawm ahi zongin ah, i hihna bangbangah ahi zong mate, ci le sa deihna kizosak loin Jesu mah, Kha Siangtho mah mun pia ding cih ahi zong mate. Tuate zong, tuate hong genna tungtawn kei zong bang tha ka lak tampi tak om. Kong gen theih loh zong tampi tak om, no zong kah leu sin thei ding uh teh ci hong gen nuam lai ngei. A lakah thusim tampi om cihna hi ei. Ok. Ngen lai ve le. Tuna ngen teng lakah a ki-imcip thusim tampi, an banga phattuam nading tampi zong om lai cih pen om ahih manin ah, kahhuai mahmah ding hi. Tua ahih manin ah, Niangpi tungah lungdam mahmah hi. Na paisak uh leh. Lungdam mahmah. Tua sung tangin ah a mel uh bang siamah mel kei ta maw. Tua sung tangin ah, Niangpi hopih sung tangin ah, a sian hoih din peh manin ah lungdam kik aw ngei. Tuni in ah, sian hoih pen a mel hoih deuhdeuh ka ci le buai khawng a na la hi pen maw. Tua ahih manin ah, lungdampih mahmah hang. Amah zong tuna dotnate tawmkhat dong nuam hang. Na minpi, min neu ahi zong mataw, nu le pate sapdan ahi zong, Kawlngam ah na khua khawng ahi zong mataw, hei tengah hong thei nai lo zong, a thei tampi om lai ta, thei nai lo zong om ding ahih manin ah tua pen nong ngen thei dia. Ngen thei mah ning ei. Ina kei ka minpi pen Man Sian Hoih Cing hi na, ka min neu pen Sian Hoih maw. Hi na ka nuten hong sap ciang bel Cing Ta ci. Wow, hong sam zaw maw. Ina a tamzaw tua dan ina hong sam zaw cih dan hi na, tua ciang, ka khua pen Tungzang hi. Lungdam ei. Cing Ta, a khatvei zakna hi teng khut lam sin vua le. Khatvei zakna, kei zong khatvei zakna. Na na khat lua maw, na khum pian ei. Kum bangzah ka, amah kum bangzah ka hia? A kum kibang e, amah a kala amah manlang zaw. Oh. Deihnu zong hi na. A kah e ko hi na. Amah bel buaih lo maw. Bek hi. A kah gige. A kibang mang hi uh. Ok. Lungdam huai ei. Tua khit ciangin ah, na sang kah sungin ci mai ni maw. Nangma lam pan hih sang hangin ah, nang mimal ah haksatna ahi zong gentehna in na nu na pa na u le naute ahi zong inah na lawmte khawng in hih sang vai inah haksatna nguan ngei hiam? Ahih kei leh bangah haksa khawng sa pen na hia cih pen nong gen thei tam? Haksa ka sak luat bel om kei in, nai a kilaih uh a, nai hong kilaih ciang bel kigim peuhmah maw. Tua ciang bel khat veivei i han khawng suak gawp ve maw. Cih dan ka cih cianga bangah leh 11 a kipan ka hih ciang vua maw, tua cianga kilel pian e, ei lah nipi khuavak ni cih khawng hi leh lah nasep tam ei hih cianga kigim lua maw inah, zum man leng zong kimu thei pah lo ahih cianga haksat luatna bel om kei in, ahi zongin ah khat veivei ciang wifi tawh tui hih ciang a, bangah leh phone pana tui hih cianga maw, in laih a hat loh ciang i sinso peuhmah. Tua pen siaten lungduai hong kisinsinsak inah khat veivei ciang hiah i Satanpi in hong phuluai e maw. Laih a hat loh cianga i thugen kizom a kingai thei lo ahih cianga tua ciang i bangah leh ka heh suak tua ciang maw. In haksat luatna om kei inah, ka nuten zong tha hong pia mahmah, tua ciang inah ka uten zong maw hong tha hong pia, tua khit ciang USA ka nunote khawng in zong hong support mahmah hi ci. Tua hinteh. Lungdam huai mahmah e. A hang inah hih dan khawngte haksatna khawng om thei maninah, nuamtaka gualzo thei na hih maninah, khangnoten zong lungdampih mahmah ung cih pen ngen nuam ing. Tua khit ciang inah, khangnote tungah maw taw, sang kah vai tawh hi zong inah, kah loh vai tawh hi zong inah, nangma tung pan tengkhansa na neih maw taw, minute 1 ahi zong, a nai phial ahi zong maw taw, nang neih nak leh hong pia mai nung. Tua ahih maninah nong ngen thei dia? I hih sang maw, kei zong hawkhat bangah leh kah ding hoih sa e, bang hiam cih leh kei zong level 2 na form pi nai lo in, a yah kah sawm lua e maw. Inah ka cih cianga kei zong level 2 na zom ding form ka pi nai lo hang. Inah kah ni, kah khawm ngeingai ni, bang hiam cih leh hih sang ka kahna sung pan bang thang tampi ngah ka hiam cih leh, kha sungah nosuahna tampi ngah ing maw. Tua khit ciang inah, bangah leh nidang inah, bangah leh i thanem thei khangno khat i hih ciangah haksatna khat peuhpeuh tawh i thanem thei. Tuate sungah siate inah bangah leh haksatna khawng bang khawng hih leh i bangah leh hih amau i sermon mahmahna sung pana maw, sermon hinah i lawmte a aw uh hong khak lo e. Inah hong pau ziahziah, tua khit ciangah nui vo, nui vo cih dana e maw, hong nuisak ziau e maw. Tuate khawng pana pen kei mahmah in maw ka thalakna tampi tak om e, bang hiam cih leh kei bang i sermon khat om leh kipau leh ci ziau ni, U Cin Hau bangmah pau leh a aw ngai mahmah i cia maw. Tua ciang ka heh suak e. Hinah tua sang ka kah khit pan pen bangah leh tua dan pau cih khawng pen i bangah leh i lungduaina tawh, bangah leh gual zo zaw maw, hih zo zaw cih khat hi. Inah kah khawm ngeingai ni inah i sang sum zong tam kei e maw, ei a ding i ni thakhat bek hi inah kah khawm ngeingai ni. Kha sungah zong i bangah leh kihat zaw maw. Kihat zaw, tua ciang inah kitui suak zaw, kino suak zaw inah i thanemna ding tampi pan inah thathak tampi kingah ahih man inah kah khawm ngeingai ni cih. Hih tengah nute pate hi zong naupangte zong kingah e maw. Amau a hunhun uh mah i cianga inah kah khawm ngeingai ni, kisum het lo hi cih hong gen nuam ing ei leh. Lungdam ei leh na hun uh nong piak uh. Lungdam mahmah ei. Khangnote in khutbetna tawh lungdampih ziahziah ni ei leh. Ok. Tuna sia om nawn kei mah tawh. Cham. Chairman-te tungah worship-te maw? Siapan maw? Kua ding a? Lungdam mahmah ei mawte, hun tawpna hih banga pahtawina le deihsakna tawh ahi zong mawte. pahtawina hong piak man un ko angtang mahmah ung ci-in ah, lungdam hong ko phapha nuam ing ei. Siapa hong thungen teng zong a zui kim thei ding leh mawte i nuntakna sungah kawngngak bangin thutak zangin mawte awmdal bangin ah thuman thutak zang ding leh kithawi a khitap bul bangin lungdamna thu a ngen dingte ahi zongin ah lum banga kiptak khotaka upna a nei kim ciat dingin mimal khat kim Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Siapa zong hih sang a thuk zaw le a zai zaw in Topan hong zatsak semsem hen la tai tampi hong tonpih ngiat ta hen. Maikal kalsawn maw? Maikal kalsawn ding den zasak lo kei cin zasak pak ning in ah, worship ding pen Pa Ngo Pu maw? Tua ciangah hun uk ding Sian Hoih, Sawlu, Sawmte maw? Tua ciangah sermon ding i siamahnu, siamahnu Sian. Cih tua teng a kigen phapha ngin ah, hun tawpna hi sang ni in ah siapa maw, Sia Kham Tawng. Aw, Sia Lam Bawi. Sia Kham Tawng paito photphot aw. Siapan thugumna maw, hun tawpna neisak ni leh. Lungdam ei guai. Sia Tuang in ngen le bel, aman sermon zong gen ciang kicing mahmah ding ci hi na, ahi zongin ah kici bial bawl in telsiam vo, i ki-it man hi made. In ah pahtawina ngahte zong hampha limlim uh ci bangbang ahi zongin ah, certificate min mahmah uh zong pen nasia mahmah mawk ahih tak ciangin, pawlkhatte bang lawh ding bang hamsa sa liang in ah, a hamsa ding ciang sen buai ngah mawk ahih tak ciang Topa thupha hi cih hong gen nuam ing in ah, hun zawh lungdam kohna nei ni. Halleluiah, a nungta kong pia kong vanglian Pa Pasian, itna sang pen tawh it in, ngaihna sang pen tawh ngai in, hehpihna sang pen tawh hehpih Topa nangman tuni in na tate hong kaikhawm in Topa nangma khephungah la tawh ahi zongin Topa thugenna tawh ahi zongin sum le pai tawh ahi zongin nangma tungah lungdam kokhawm ding hun pha hong pia Topa nangma tungah lungdam kong kokhawm uh hi. Tuni in Topa nangma na tapa zangin Topa nangma in, aw Topa nangma kammal thuk tampi tak Topa nong gennate hangin a za le a ngai cih bek hi loin Topa nuntakpih ngiat in Topa kalsuanpih ngiat in a man nei kammal teng suaksak ngiat ta in. Pa Pasian maikal ah Topa aw, Kombai ah Pa Pasian kikhawm ngeingai bek tham loin kalkikte hun manpha thei takah zangkhawm ding ka hih manun Topa nangmah in a kigelsa hun le vaite khempeuh Topa nangmah in khat zong pelh het loin panmun neite khempeuh Topa amau hih panmun ciatah lawm mahmah takin ah hun a zangkhawm kik ngiat dingin Topa nangmah in thupha hong pia in hong tonpih in kalsuanpih in ci-in hih ciang hong suahpih Topa nangmah tungah lungdam hong ko in. Ka neih lai dingte uh ciahnate ahi zongin Topa, zat ding motorcycle-te a kipan Topa, zan khuamial sung dongah Topa nangmah nong cing kemin, zing ciang Topa nong piak ni siangtho hunah na min hong pahtawi khawm kik ngiat dingin na tate thupha hong pia in, hong khanglo kimsak kik ngiat in ci-in, a vanglian Topa Jesu min tawh hong ki-ap in, thu ngen ung kong piak a vanglian Pa Pasian aw. Amen. Topa thupha cin kilen ngeingai ni e.